Hello guys, welcome back to my channel. Tunia hi Kohima a CTET exam bol a kache diu hin, nungah melhoi tah ni toh kakilhon diu hi. Min a pass te hi sa. Mani lekha thim a thim hon hi. 150 out of 150 jep doh dinga hung kigo hon hi mani. So, ka journey u itobang ham. Ana veu te. Tuhin Kohima kaphah u tobang ahitan. Ihina hi hoilai hijongle kikhel poi ti chu. Chi ahi jenge, vevin. Ai kolbu kakipoh uva. Anchuli in. Chasan toh kolbu man hi a kangte, atuite hi. Miss Lhainunnem. Anu in, in gonpeh u hi. Ai lut ta. Chulai hi car wash. Anjo khala car wash ahi ta, kolbu kijoh ham, tiuvin ati. Lang hi car wash ahin. Car kaga sop sah lai ta. Mani hung kisei mo cheng jeng hon e. Manipur a pat a, Kukiland a pat a tina. Kanggui a pat a Kohima kiche chu lampi nom in nom mo ta behseh jengin. Gari nem tha jeng a cha chu. Gari kaga sop mai. Chujongle hiche Malkist Kukiland a kimu hi Nagaland a kimu poi ti ve. Ipi jong chu. Zalen gampan na. Zalen gampan. Alhai nu toh kilom nam. Anoi lang comment hin bol uvo. Vaiphei, Vaiphei pao helou nu. Ei, car jong hung kisil chai e tu chun. Thengsan in, lam khat lam ni kitol han le nen pai kit ding ta. Langa teni jong an chu le sil ngai di dan. Mani hung ngen hon te ve. Chasan lovers. Wow. Drinking wine happening, guys. Mong chatna chalai hi katou va, cha kadon jing lai uvin. Window lang ga vet ding lunggel chu hung um in. Cha kun chu window lang ka vet o le ve uvin, mun na him him um poi. A bang nge a chu. Bang hi ve uvin. Ka phone khi a jong le vlog jong na vet lou diu, ngol diu. Chu hi ve uvin kom nau hi a kai lha di chat dan ana hi e, sopi le naote ho. I kikol khan di chan uve. Ipi ti mong mong chen ma, ipi ti mong mong hin u ham. Ya. Tua hi nungah teni, nungah valili teni, amani gina ding hotel kahol lai tau hi. Kiang jong tokai jong nen de te ma. Kia pi dan na. Ka sandal hi le sa. Ka gari ngo hin lang namit mo ngo to. Sandal ko le sa. Sandal ko le sa. Adei kit hon thapoi e. Hoi kei ni a chu hoi jong hoi ding aman jong chu. Athum channa pa. Nu hoi jong hoi ding, nu nom ding aman jong bai ding ti hi. Tua chu tina ka reject hon ham ti la na. Washroom attach hilou. Room dang. Washroom attach hilou. Okay. Thum channa hotel East Gate jong adei mo kit hon tai. Reject, reject. Ahi jeng e. Gollhang ho, chi nungah teni hi amel ve uvin. Amani ana jol hih vo. Na reject diu he. Tun la hotel reject hon jong he tam mong mong tai. Hotel. Hotel Pine. Ta he fourth na, li channa hi. Hotel room. Ana na Hotel Pine room ve ding an sei hon e, kidang behseh. Okay, finally. Dei hon tai, nungah teni gina ding ahi e chi. Chi. Chia hi Anjali gi ding. Lai hi Lhainunnem. Oh, jong nem a ne. Lha Lhai. Wow, wow. Wow, wow. Ing ka te. Lai TV in ve hon in lang. Ana kina hon hi to. Then, vannoi leiset la kit hi o. Kipgen is checking in. Kan be ho. From Kangpokpi. Do I need to fill this? Not Manipur, Kuki land. Can write it for exam or whatever. Welcome to Kohima. There been. Jono yang hoye. Cycle na di teni ve. Where can we get veg chow, by the way? Soup chow and all. Cho se se, kani a chai te kei va. Fresh ke lau te na. Kan ne diu hi. Chule momo, chule ipi a malcha me, egg roll, chow mein, vohsa gil ham, vohsa gil ham ka hai. Fried rice, choco momo. Alim hi ve leu chun thil ani jong le i ne ko le kilom lou hi vanga chu aum jouse ne thei hi. Hijat hi keini dinner hita. Aman jong ane, avanga bu ane ding ajo teng le khon. Abu ne na di ong nalai dinam. Side khat lang ane nalai na. Chia po, sagil jong po. Amin set na lou ding ken jong kane hu e ga ding in ko. Chi jong i them hai kane hu in. Nama am? No. Nama lou. Ai ti. Bu ne na din na nei dinam. Um din na. Okay. Good morning, Kohima. Vevo ka den a chen hal thei dan dan u chu. A den. Bang pang na cheng. Kati lampi jong ken thei, hal thei. Tabang in jong hi ga um kit ni. City sung lai ta. Hello guys, lai hi G Rio School Kohima hi in. Ka vlog kan kigel. Langa kho le ka lungset mi veise nu ahi e, chu ho. Ban le, chi hi le, mipi jouse kinepna nu. Nu Mary. Pep in in ko ve ka chi nge. Brother YouTuber is on the way. Brother Pep. Miss Thempi, U Thi Thempi men on hun ham tuni he. Fa, chinang hun kin ham. Chinang me hun vang. Tua chu hun. Tua, tu tua chu kihun he, gari nunga kihun. Oh, Thi Them is the chef. Oh, no, chu be he lim be kipu han. Joyful. Pathen, ka dia ka kiphalam val jeng e keima chu. CTET exam paper 2 kichai tan, tua hi vlog bol phat. Anjali, Anjali, mujhe cheater mat bolo, Anjali. No, no, no. Wow, analyzing the questions, the paper 2 questions. Miss Hainun Nem is analyzing and evaluating paper 2 question of CTET 2024. I made silly mistakes. 2024. Very, very silly ones. Okay. I'm not happy with that. Nalmo kisa behseh in lukhu ga khu te nal choma. Wow, stam. Fo, ka pu Rambo chu na yeng. Bon Jovi na yeng. So how was the question? Did you defeat the question or the question defeat you? I was fighting very hard. Struggling. Struggling. You know, social science is always difficult for me. But then, as always, it's difficult for everyone. Kisim hi le idea neo khat le kanei di khun he na. Kisim jong kisim lou a social science exam. Nang la ipi tina exam? Flop tho tho. Flop tho tho. There's always next time. Amasa chu language 2 a Hindi kabol in tin le. Yes. Time consuming kasa val, paragraph comprehension chu sao thei val na. Manipuri hi le themkhat chom jep dem kati a tu chung Manipuri kabol le. Passage sao che e ki nin tin. Passage ni um chu la na. Masapa bou chu hoitah a kabol ma. Okay. Wow, ipi nan kichoi kit ham ti kit ta e Mary. Surprise kabol de. Ga hong tai pi. Wow! Kia. Neo. Ga kiso, ga kiso, sale pha pi ya. Wow, cricket kichepna mun. Paper 2 kichai jin tua hi. Sun an neh pet na hi. Jan ha jong chu bu kaneh, bu kahol nom hon he, kaneh hon lou. Ka hi, Zalen gam criteria. Loi to fal thei le jeng vin. Imacha kakipoh lou vangin koi dimset ni nei lhau. Buchun kaneh u ahi. Buchun, mechun, sagil. An gong thei lheh jeng. An gong hoi thei lheh jeng ve. Lung na chim um e. Joyful, na exam nom na? Joyful. Wow. Ai be, Jawaharlal Nehru hai chu. Ji Rio School a barbecue e. Sagil. Sausage barbecue. Sausage barbecue. Wow. Wow, what a stunt, what a skill, bro. Bro David, wow, what a skill, what a stunt. Yeah. What a talent. School hi kimu poi hiche hi. Hiche hi. Ji Rio School Kohima kiti in. Chulai hi gari kakham nau hi ground u ahi. Compound hi Kohima dinga hoilou hitante. Adang hoi muna ken thei in. Hiche Kevillo Rio Auditorium kiti in. A school hoi le noi langa khu um ahi. Cha green kimu khu atin in chung ahi. Gam hi het ma bang vin ahel thei lheh jengin. Tunia hi loi le pai ho toh CTET exam, Central Teachers Eligibility Test bol a kache u ahin. Loi le pai te ho fel thei mama jeng uvin. Kiseimo chang uvin. Sun an ding ho an sem uvin. Sun an tui tah tah jong kane uvin. Vohsa jong, uisa jong, metam jong, neng chan in hung ahin pu uvin. Tua hi rest kalah pet u ahin. Hiche hi Ji Rio School chu. Ka quarter hi sah uvin ati uve, keima chai kahi poi. Ka vlog chana ve leu chun farmer kahi bou e. Main kisan hu. Anjali is posing for the lens. Posing for the lens. Hiche hi Shillong ahi. Mini Shillong. Mini Shillong. Shillong copy. Lai BSF quarter Kohima ahi e. Eini inko khat seh seh cheng uva amaho koma hi kaga cheu. An eineh sah u ahin, tua hi pung 5 hung val tan. Kanggui lam kahin jot kit diu ahitai. Kavet lam na jouse chu kol le kol, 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 kol ahi.